Khunju warwi khaksa kwrwikha, dwrwksa khe chowi thangkha. Tiprasarokni tonghalok tei hamlailiya, belai kheno uanamasingcha koktwma hamya kasai phaikha Rajesh Debbarma bai Monica Debbarma. Hamjaklaiwi khalaimani bisingni koktwma kasawi phaikha Monica Debbarmani nukhungni borok tei Rajesh Debbarmani nukhungni borok dadak sidak malaiwi bichar wnglaikha Gabordi Community Hall bisingo. Kok salaimani bisingo urumuru wnglai bulaiwi khunjurok bua bai warwi khunju choi thanglaikha. O jaga o bichar wngma jaga o bolaina nangkha. O jaga da. Tamno twi tini bichar wnglaimani? Eko ani bwsai bwrwi alka bwrwi twi nogo hai. Bo agi kharwi thangjak twlangwi. Hwnkhe 6 bosor kakha. Hwnkhe tabuk phaio ang bwsano hamjagwi. Pori rwo, cha rwo, pusi tongo, khe buma bupha tongo, bon bwkrajwk, bon buma bupha ta. Khe abono rong twiwi rubber rao, buini labour thango, haikhe bwsarokno pusi torwi tubukha, hwnkhe tabuk bo 6 bosorni pore phaiwi ano bui togwi iko ani bwkhanairok phuijakma, mane omoni swkang bo, omo khe tabuk phuijakmani ya, tabuk phuijakmani rok hwnkhe sa chaya kho, omo khe teibo 2-3 mas swkang. Boni bahanjwk song, boni ama song, ano bui togwi torture khaio. Omo hai khe Nini bwkrajwk to? Bwkrajwk, ani buprangjwk. Khe tei bongni atiyo rok, boni kaka song rok ta. Je nini bwsani kami bo jaga ba? Ani bwsani kami Bibin Sadhupara, Gabordi Bibin Sadhupara. Nini para khe? Ani para Khamparbari. Gabordi no? Gabordi. Nor khe hamjalai nalai? Agi hamjalai na. Aboni yagulo bwsa mak thamni mamani yagulo tabuk? Bo 25 bosor kakha chwng kaijakmani. Khe tabuk bo alka bwrwi tlang thangmani khe 6 bosor kakha ta. Khe bo tabuk phaiwi, eko ano bui togwi no karwi rohorkha. Hwnkhe abono ang bo ani tongthai se kwrwi kha tabuk, tongthai naituk nango. Hwnkhe bwsa maktham, tamo khe tamo khainai, tamo khe porinai, charnai, bongno to bongni life tongkho, ani to pai thangkha. Hai phano bongni bagwi phano ang omoni bagwi salaina hinwi oro tini achuklaimani ta. Tini achuklaimani pore tamo wnglaikha? Achuklaimani pore da, tabuk ani bwsaino, o kharwi thangnai chwlano job nawi tongphuru boni kaka song phwrwngo, phwrwngo ta bono, haikhe haikhe sari, haikhe sari khe ani nokni dara bini bwsala bo saka, eko bui kaisa kok sai tongphuru ta sadi hinwi hwno ta, bose wngnai, bose bek, tama thapar wng. Tamo nok latha phatha wng hinwi bo buna hwn kuri phaibai diba latha thuk di hinwi. Hwnkhe uru wng lai kha ta bwsla song latha rok rod rok twijak. Tini o meeting o bichar o ta. Ani dara bujakha, bo bini bwsla song bujak bai kha, kwkhwi bujakha. Ang bujakha, ano boni kaka sati bai bukhor rogo, phimung rogo. Tabuk nini bwsani bini kaka? Bwsani bini kaka, omo khe. O sati bukha ta. Hingke tini to chwng oro kwbangma borokno injure nukha, haikhe bokhorok phatijak nukha, haikhe bo khunju kakjak nukha, omorokno twi omo khe sa bujak. Omo to sir, abo kisa misa bulai thani kuthani thanglaio, kulaio, khaio, hingke ba bong latha bai nangkhana. Chini yago khe kunu kwrwi, yak simi si. Bong yago latha tongo, rod tongo, sumjak twi jangkha. Abo to borok wngma bwle, bono rwma da bono nangkha, abo saimaya ta. Tini oro je nokni je meeting mani, omo bo jaga wngmani? Community hall, Gabordi, community hall, panchayat ta, panchayat. Gabordi panchayat hall o. Panchayat ni community hall o ta. Nwng tabuk tamo nai tong sakhe? Ang naio sir, omono siddhanto khai rwthung, bwsa maktham tongo. Tongwi chai thang nangano, bwsarokno tamo bo bwsa lamarok. Amoni bagwi salaina hinwi mimangsa khaina hinwi phaimani. Nini khe nini bwsai bai kakna muchungna, na kakya, omo hai kuno nini thani tamo bahai uansukmung? Saichung phaikhe 20-25 bosorni pore phano phaitung. Bono bagwi ang tongo, naisingwi tongkho. Tei kaisa songsar gwnang khe bono ang jaga rimaya. Nini mung khe? Ani mung Gulapi Debbarma. Bwswk omorok na nini? Ani 39, 40 rok na sir. Nini chwrai hwnkhe? Ani chwrai okora taklai second year o masa, tei masa hwnkhe class 8 o, tei masa class 5 o. Ijono pori tong. Nok bari mung omo? Oro borok bichar hwnwi, panchayat bichar hwnwi dago khaikha. Hwnkhe borok wngkha ma se. Borok bichar dago? Borok dago kha. Panchayat song khui tongma se, amo se borok ukol khe phaikha, dos kha phai. Borok beng manwi ready, already. Tamni bagwi bichar wnglai oro? Tamno tei bichar? Abo wngkha o bwrwi khamani jati wngkha lai abo. Amo? Khalaimani jati hinwi bichar. Sabo, sabo kha? Rajesh bai wngkha basing wngkha Morika kharo. Abo nokno sabo kha se thwi jajar rwkhe. Bwrwi, bwrwi. Bwrwi ni bwta tamo wngkha? Ni bwta bai? Bwrwi ni buphang song, wngkha bini. Bwrwi phungo wasik jakhiru. Nini mung tamo, nini mung tamo? Ani mung Krishna Debbarma. Nini mung khe? Puniram Debbarma. Asa party mung party laikha. Ko bwrwi khari tangman datwi bichar paikhe do. Bichar phaima se borok kok kisa lang pajak kwrwi ang to junya khaila khe. Ego bichar paikhe bwrwi kun thai mariya. Kharna khe sabai khaba khar? Khar khe Rajesh Baran daran kwlai su. Bung tamo? Rajesh bai. Rajesh bai sabo khar? Tei masa? Rajesh bai Molika. Molika. Borok 6 bochor kakha tongkha tamo nogo thakya. Oh. Nogo thakya kunu khe tongo hwnwi khalakya. Borok bo jaga 6 bochor tongkha? Saidama? Hwnkhe tini oro bo jaga o bichar wnglaimani bo jaga. Gabudi committee hall o. Gabudi committee hall o. Hwnkhe amoni bo yagulo tamo wnglaikha? Bwrwi thepai rwma ba bwsani bo thepai rwo. Bichar ni wai wai the para sukha. Bo busu sinal, bo hamung sinal, bichar khaijak bo para. Oro se bo busu sila rong tubui thui khai narjagwi aphuru bichar khaijak. Aphuru bo tasong khoso khaya. Bini sabam no param borok joto samir aske sinal bo. Tabuk nini kwpalo to kaisa spot nugo, abo tamni bagwi wngkha? Boya borok bo khaikhe ta upa. Samni yang borok bo. Borok ni bo ya borok. Buphayung bubo. Buphayung, bwrwi gulapi. Oro to chwng phai nuk phaikha, mane thwi jajar ro, baksa kwpal pharijak, baksa. Bo yang borok ma bebon bui thwi bokhor phaikhe. Nini bung khe? Ani bung khe Robilok Debbarma, ang bokno kaham se sao, kaham samsa bukhuk phai han rusur phai khai mane parani bosong bichar ta khnana phai tai ko. Norok khe parani basi hinai parani borok si, kuthui bo hwno. Borok kok se khnana phaio.